Hallo! Dat ass du fir eng Introduktioun. An mir ass ganz spontan nach iwwerluecht, nach en neie Let's Play ze maachen, an zwar Super Smash Bros. Brawl! What the fuck? An zwar Story-Modus. Wo warst du? Ja, den hat Du warst richtig. Ech si, ech si Player 1. Ja, da musst du drécken. Super, super Emissär. Ja, ma mat Story-Modus. Kuck mer mol, ob d'Leit dat och cool fannen. Schön. Neo. De Sega. Ja, ech Sega. Rahmen. Räichrad. Fabia. Fuck. Dat ass Fabia. Kann ech net neu maachen? Ah. Ech weess, dass ech ëmmer d'Lulu war. Zréck, zréck B. Ech hunn d'Lulu. Okay, Lulu. Ech weess, dass ech ëmmer d'Lulu war. Schwer. Ja. Ja, mir si jo net esou onskilled. Also ech jiddefalls net. Oh, dat hei ass ganz anescht. Ass oh, scheißegal. Awer. Ech héieren näischt. Du? Ah, da. Am Fong ass egal, kënnt mer och schwätzen, ne? Nee. Kämpft de Mario géint de Kirby. Spoiler! Nee. Ah ja, well du hues net all Charakter. Du hues just déi, Ja, du muss sie fräischalten. Ja, Ja, ja. du siehst, ja. Déi s du begéins, Ja. déi matginn, ja, ja. Mario! Kirby. Schwabbeli schwabbel. Deng Wii kackt grad mega of. Wéi ass denn dat? Hä? Oh, looss se gewäerden. Si luet. Oh. Ech sinn och e Mario. Ech hu souguer dee coolen Déngen. Ech weess net wéi et geet. Ech wollt mat A sprangen. Ah! Ech hätt de Schäiss och treffen. Dee Pony ass grad mat senger. So, zack. So. Hey. Oh, du bass Spast. Hast gesinn? Ich sag krut. Oh, oh. So, lo mat 2 HP fir de Boss. Ja. Spoiler. Ah. Oh, Pit! Na. Das ist de Pit vum Videogames.lu da neu. Da Fuschk. Guckt Fernsehen. Ech weess net, et si mega kuerz Videoen. Mega lusch. Ja. Ah. Oh nee. Who's that? The OP Char ever, ne? Ja. Dark Energy. Das Monster Energy. Fuschk. Bitch is coming to help. Ja, schon hat, schon hat, schon hat, schon hat. Ween ass dat? Ah! Kanns nach een. Falls mer stierwe kréie mer déi, gell? Dat ass d'Reihenfolg. Dat ass am Fong cool gemaach dat do. Wa mer mol iwwer d'Spill u sech schwätzen Ja, gingen. ja, dat Am Fong ass dat do cool gemaach. Oh, ech hunn Chili. Dat do war vläicht net esou schlau. Ne. Gouf ech elo kille mam Chili, kënnt net méi rop. Kill dat Vollek. Jo also wee Super Smash Bros net kennt, deen huet keen Liewen. Deen huet ze vill Liewen. Éischter. Jo, soll mer e bëssen erklären? Ech weess net. Ey, deng Manette verréiert. Oh, Fussball! Meng Manette verréiert net. Nee! Oh, freck, du ass. Oh, ech hunn éiweg net méi gespillt. Jo, mee ech kann nëmmen nicht an eng, an eng Säit schéissen, well. Gouf un gräifen, ech schéissen net. Hä? Gouf un gräifen, schéissen net. So, ouni ze drécken. Ech wollt der weisen. Oder? Mee du lees awer net automatesch, also. Nee. Oh, hei. Uralter Minister. Dat sinn awer am Fong fir eng Kung-Fu-Stellung. Jo, geil, de Mario. Hunn ech och grad geduecht. Ja. Oh, de Rob. Rabbidi rab rab. Rab rab. 3 Minutten Zäit. Oh no! An wéi vill? 93. 93 Prozent. Ah! Was Mario lo fort? Wéi vill kämpfe mir iwwerhaapt elo? Oh, wien ass denn nach do? Dat ass eng Fro. Wien nach do ass. Dich, oh, ech wëll wäisse Kirby sinn. Dat Piranha. Dat Piranha. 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 Nee, ech sinn e giele, röde, coole Korn. Wou sinn ech? Oh Merd! Ech Ah, muss Käfeg huelen, fragt man, net fehlen. Am Fong egal, ne? Guck, bei him ginn déi zwee erof. Oh. Ah! Ja, soll mer awer mol vläicht e bëssen erklären. Also et huet ee sou Prozenter, wat ee méi Prozenter huet, wat een méi méi staark, nee méi schnell, Méi staark méi wäit, méi ewechflitt. wäit fortflitt, Méi staark ewechflitt, wéi du Staark, flitt. ja, mee och méi wäit halt. An da wann een äh, Ah, erof haaptsächlech ass, méi wäit. heescht Wéi ech hien ass elo elo gestuerwen uewen. sinn, hunn ech am Hannergrond sinn ech elo verreckt. Ech kommen einfach erëm. Ah, ech hunn e Schrumpfpilz. Ah, ech sinn awesome. Ja, dann entweder wann een op eng vun den Ecken ze wäit eraus ass, da stierft een halt. Jo, kann eroffale vun der Streck. Mee ähm, mat ganz villen Nintendo-Charakteren, wéi ee gesäit. Mhm. Der Wario. Der Wario. A ganz villen Items och. Wéi ee virdru gesinn huet, ech hat en Chili, wou mäin Charakter automatesch Mhm. Feier gespaut huet. An och gi vill staark Items, vill onbrauchbar Items. Oh! Ech erënnere mech do guer do guer net méi. Ech weess just nach wéi den Endboss ass an dass hei e Piranha war. Hm. Sinn Läffel an drun. Do erënnert mech un den The Day the Earth Stood Still, do ass och esou eng Risendéng. Gutt dass hien e Stär huet, hä? Hm, dat stëmmt. Stage gemeistert! Esou gutt. Sehr gutt. So, komm mal auswählen. Neuzugang, Kirby Cool. krute mer. Cool. Zelda krute mer. Speichern. Oh, scheißegal. Sollst du 100% spillen? Nee. Nee, ech spille just d'Story duerch. Mä ech keng Hoffnung. Zurück zur Karte. Maja, Reich der Lüfte, komm mal. Hei de Pit. Dee kuckt dat alles mat Delay, seng Verbindung ass net esou gutt. Ja. Dat Spill hat ech mer scho laang kaf. Wat? Vum äh, Pit. Wéi heescht et? Dat has de doch scho laang kaf. Ja, well ech keen 3DS hunn. Ja. Ech hu mer net kaf. Wollts de awer kafen. An du hues Ja. Mario Party 9 kaf, well et net do war. Ja, voilà, esou war et. Ja, ech hat awer schon kaf, schon cool. Das ass, das war cool. Ech meng de Pit huet et. Also net deen do Pit, mee de Videogames Pit. Maja, ech hu just keen 3DS. Ah, ech muss los. Ech wollt ëmmer deen ze kafen, awer och en neie Computer. En neie Computer geet vir. So. Ja? Ech war nach Geschäft. Ech wëll däin net. Hä? Okay, du gëss mer däin 3DS Nee, falls du den an däi Computer. Kingdom Hearts Editioun keefs, Ja. da ginn ech där halt méi bäileeën. Beim? Ma dann ja, dass dann ech der mäin quasi méi bëlleg verkafen, wann ech 3DS Kingdom Hearts Editioun kréien. Verstinn ech net. Oh! Ech weess net. Egal, ech schwätze mer herno. Ass jo egal. Ja. Mär hunn alles fir Pitti Pit. Pit, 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 Pit. Ah, geet nur noch weider op. Okay. Ja. Eng Wow. Rauchgranat. Si mer geschützt? Wäiss, giel. Oh. Bestimmt wéi Ideen op einfach opdrécken. Ech mengen se schwätzen net, ech mir kënnen einfach zwëschen de Sequenzen och weider schwätzen. Hello, my name is Pit. Oh no, what's that? Oh, an evil cannon thing and a cool looking ship. Enterprise. Yes, it's a very evil looking with, ship. With wings. There is shit Shitting coming out. out. Shitting out some Purple balls over the whole planet. Dat ass frech, wéi dat Leich lass gëtt. Fir fir all Boulevard ee Géigner. Oh, lo geet awer lass. Oh, lo Zack, geet lass. Mann! Well léif, Jong. Ja. Dat ass Dreck, dat ass Dreck. Ja, Pit huet esou coole Pfeil, wou ee ka steieren. Wou Sascha schonn 30 Grad Dréiunge fäerdeg bruet huet, ne? Oh, komm net méi. Ah. Ja, kann och Sticker sammeln, déi kleng Zielen, déi een do gesäit. Ja. Ech hun och schlecht gemaach. Ach, just Stickeren hunn. Nee, du kanns jo een vun déi, du kanns den Ja, dekoréieren, kann. nee, an der Buch do. Ja, an der Buch, ja. Ah, Laserschwert, cool. Curry, ja, ëmmer Curry dran. Ah, ech kann net. So, ah, du hues Curry. Oh, ech hun schon op däi Männche grad gekuckt. Okay. Rüsenpütt. Rüsen. Rüsepfeil! Oh, fuck. Ah, domadder kanns du se afänken. Ja, ja, Geh mal, wieso? Geh du mal ran. Geh du mal ran. Ginn schon. Drop drécken. So gut. Ech geh ran. Dat geet net, ech sinn gesprong. Dach Mario. Ja, dat ass nawell geschitt. Do kämpfen se. Menge net. Mario. Mega awesome. Ja, muss de bal. Guck dech Mario an. Okay. Kuck wéi déi Pose do. Mega epesch. Bereit? Ja, ech stierwen noch nicht. Ja. Dass du so schnell ofgees. Ich hoffe nach. Ja. Dat geet anscheinend net. Ne. Si hunn am Fong geschwächt mä ze. Ma net nein. Also, Nein, nein. So, äh, ich koch ganz wirklich ein bisschen noch. Das vill ze schwéier, mir hätten net sollte schwéier huelen. Leit kennen eis ja, mir waren zu awer vorverlieft zu mir. Jo, okay, net Schold. Ech huelen de Mister, wéi heescht den? Mister Saturn. Das auch verstohlen. Sticker! Ah jo, ech weess. Ech hu mech am Wellsport. Mister Saturn. Okay, Speedrun. Lecker, lecker. Okay. Si mer. Ja, also Dir gesitt, dat ass, dat Spill ass gehirlos brutal. Ne? Genauso wéi Mario Kart, dat, dat ass en richtegt Killerspill. I have the baseball. Oh, weißt du was? Baseball stellt de Ball schwimmen. Da flitt de fort. Ja! Level cleared! Yeah. I got an S-Mass! S-Mass! Oh, oh, oh! Oh, wen ass dat do? Wen ass dat do? Wen ass dat Wen do? ass dat? Wen ass dat? Celebi krute mer! Ja, mir egal. Mario Patch. Wëlle kee vun den zwee. Dun, dun. Soll mer lo ophalen? Sonst gëtt de nächste Level ze laang. Ja. Okay, dann maache mer hei eng Paus fir den éischte Smash Brothers Story Subraum Hemisphär Part Folg 1 Vun 3000. 3000 1000 1000. Bis gläich im nächsten Deel.